Wawqikuna panikuna, kanan hunaqmi nuqa kay alli willakuyta willariyashayki. Kay hutinmi yachakuq atuq suwa. Kaynawmi nin, wiyariyaamuy. Unayshi huk atuqshi achka wawankunawan mallaqaykaayaanaq. Chayqa maman atuqqa aywanaq huk achka uushayuq runaman. Chaykurqa ninaq: Tiyuy, huk uushaykita qaraykamay, wawaakunapa mallaqaypa wanuykaayanna. Niptinqa chay runaqa nishqa: Waray kutimunki, warmiiwan willanakuykaayasha. Niptinqa atuqqa kushish shunqunwan aywakunaq. Warayninqa chay atuqqa kutishqa, awnimashqaykiman shamuykaa nir. Chay runaqa ahashlla sharkuskirqa nishqa: Taqaychawmi kaykan, apakuy ari. Niskirqa huk wasinpa tsapananta kichaparishqa, chaypita yaqa allqun yarqamurqa. Atuqtaqa qatikushqa qaqanin tunanin ishkir sharkur aywashqa. Tsaypitaqa allqupa ñawinta pantarachirqa wichayninpa qishpirinaq. Niykurqa qaqa wasinman chaykunaq, qallunpis atukashqa, chakinpis pishipashqa. Allaw atuq! Tsaychawqa hamapaskirqa nishqa: Kaynaw runamanpataku ñawikurqa kay hanayman waray suwaparamuni niskirqa waraynin suwaramunaq huk washkinta. Tsaynawpa atuqqa washki suwayta yachakamunaq. Tsaynallam kay ñawpa willakuy, wawqikuna panikuna, kay shumaqlla willakuyninchikta wawaykikunata willakuyay, panikikunata willakuyay, llapan kastaykikunata. Aywallay.